Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu amrin dibalin walam yubda bihamdillah fahuwa aqta. Setiap amal kebaikan tidak dimulai dengan alhamdulillah, maka amal itu akan tertolak. Maka mari bersama-sama kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini, wasilah daripada panitia penyelenggara acara mengumpulkan kita dalam momen silaturahmi. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu rezeki bagi kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bersolawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah bersama-sama kita bacakan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala ta'ala alam taru kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa far'uha fis samai. Wa qala aidan innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Sukamaju, Bapak Dedengku yang telah mengagetkan kita semua. Luas Pak asli mata saya nyobaan ikut merdeka Asia geleng aja. Semangatnya luar biasa, ngobrol kalem sekali memberikan semangat merdeka. Kaget tadi ini bagus. Alhamdulillah beliau periode ketiga mengemban amanah sebagai kepala desa. Kita doakan sebagai pemimpin kita senantiasa memberikan keadilan dalam kemakmuran dan makmur dalam keadilan. Sehatkan, istiqomahkan dalam beribadah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang saya hormati Bapak Ketua Panitia PHBN, guru saya, mentor saya, Bapak Dr. Landes Sulaiman MPDI. Betul apa yang beliau katakan di etang-etang silaturahmi bangsa, bahwa pas kalau Pak Guru menginstruksikan membuat sekolah di Sukamaju, di hujung Tiruwai bisa, namanya di Sukamaju itu bisa. Alhamdulillah. Nanti saya punya pengalaman dengan Pak Dede ya. Pokoknya 2016 nyiun sekolah 32 orang, ayeuna 2022 sudah 642 orang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tuh Pak Ketua Pak Habib terus disebutkan kali amplop lah. Alhamdulillah. Doakan mudah-mudahan beliau sehat, beliau istiqomah dalam membimbing kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa Ketua BPD Desa Sukamaju Bapak Sunaryo SPDI, Bapak Yoyo Sunaryo SPDI, Bapak Ketua MUI Desa Sukamaju, yang mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatu, wabil khusus para kiai, para ajengan, para mubalik, guru-guru kita semua. Alhamdulillah pada malam hari ini saya bertemu dengan salah satu komandan Hamidah 3 ya, Bapak Kesra di dia Pak. Pak Kesra, Bapak Caca Prisiadi. Beliau adalah senior saya sekaligus pengurus pusat di Hamidah Koordinator 3 Himpunan Alumni Miftahul Huda. Lamun saya
Allahu Akbar. Tenang aja. Dan juga rekan seperjuangan Pak Abidudin, Ustadz Zuhendar, Ustadz Syarif. Iya teh di itu mah kurimah apana Syarif Akoy. Jadi dia sah karena aslinya itu tadi. Syarif. Disebutake Akoy teh naon hartina Akoy? Ngan kelebihanana itu sakobong jeung saya abdi mah pada dia teterang baju garing, teterang baju nang nyetrika, pokoknya Mang Syarif mah beres luar biasa. Bega ayeuna alhamdulillah geus jadi pejabat cenanya. Da teh barokah nyesehan baju urang ya. Amin ya Allah. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Bios dari tadi ya punten bilih kang sopan. Supaya ibu-ibu katingali kasetna abdinya ibu. Ibu abdi kaset teh bogo. Komo ayeuna tuh hayang kan ini. Yang saya hormati juga tak lupa hadir para pemuda-pemudi ini, para pemuda-pemudi yang hadir berapa orang, alhamdulillah generasi generasi Sukamaju ya. Jadi pemuda-pemudi sekarang jangan terlalu terobsesi dengan lomba panjat pinang. Jangan terlalu suka dengan lomba panjat. Lebih baik banyak memanjatkan doa supaya cepat meminang si dia. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngejaron lo orang doakan mudah-mudahan terek kawin amin. Amin. Randama kedua kang aminan cukup batur heula. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dari sepanjang jalan saya datang ke sini, alhamdulillah luar biasa. Timimiti turun di Panjalu sampai ke Sukamaju. Berapa tempat yang saya lewati itu sedang mengadakan acara tasyakur kemerdekaan. Ngan beda sih. Aya anu eukeur dangdutan. Tadi teh kuring rek turun di dinya rek milu joget heula sebenarnya. Ngan inget aya undangan ka ieu pengajian era mana joget heula na ceuk. Nepi ka belokan Sukahaji aya deui acara di dinya. Ditingali acara nini-nini keur joget TikTokan. Istilah sok TikTokan. Apa TikTok? Apa Facebook? Nah, ieu mah kudu apa? Kudu nyaho masyarakat. Kenapa? Karena menurut salah seorang ulama Mesir mengatakan siapa yang menguasai teknologi, dia akan menguasai dunia. Betul? Jadi Pak U programnya juga nanti ada desa digital cenah namanya. Iya, kan abdi Pak mentor guru saya pada Desa Sulaiman pilih tegaduh TikTok, Bapak gaduh? Ah, tegaul. Mesa atuh Pak di warung TikTok mah seueur. Cilok karena ingat tadi cenah aya naon dia pameran kreativitas masyarakatnya. Aya pameran naon tadi Pak? Eta mah pokona mah tadi saur Bapak Kepala Desa Sorabi ge aya. Cilok aya. Hidup cilok. Hidup Sorabi. Ngan salila dilagu Sorabi nyampeurkeun saja. Tadi dicatat ke kantor Kepala Desa, mana Sorabina eueuh. Dicatat ka dieu aya Sorabina. Teu kenapa Habib? Teu kenapa disadia ka Kepala Sapios. Gamping. Alhamdulillah. Banyak orang yang mensalah artikan makna syukur dan kufur. Judulnya ayat syukur nikmat tapi diisian kufur nikmat. Naudzubillahi min. Maka terhariwa betul apa yang dikatakan bahwa andai kata malam ini di Desa Sukamaju ini diselenggarakan dangdutan, komo lamun ngundang si Lesti, ya. Lesti datang ke Sukamaju, pinuh ieu lapangan. Gorong di pasti pinuh. Betul Bu? Betul. Tapi nah lamun diberi pengajian deh, datang nanti ini bari nundutan, bari aki-aki, bari kudu ngabul. Acara beres kakara udang. Ya. Kenapa seperti itu? Karena ada kesadaran yang belum kita bentuk untuk memaknai syukuran tersebut. Maka alhamdulillah berkah bagi Desa Sukamaju ini bahwa dalam rangka tasyakur kemerdekaan ini diselenggarakan acara pengajian. Tepuk tangan untuk kita semua. Insya Allah menjadi
desa yang penuh berkah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Selanjutnya, bahwa bagaimana kita merubah nasib suatu bangsa, bagaimana kita merubah nasib suatu daerah. Seperti yang dicantumkan dalam tema di atas ini, tidak harus jauh-jauh kita belajar. Cukup kita belajar dari konsep Rasulullah Muhammad SAW. Apalagi di bulan ini sebagai tahun hijrah, bulan di mana Rasulullah Muhammad SAW berhijrah dari Mekah ke mana, Bu? Madinah. Itulah konsep sampai Rasulullah berhasil membuat peradaban Islam sampai datang ke Indonesia, datang ke Sukamaju. Dari mana kunci beliau? Mari kita gali bersama-sama. Bahwa yang pertama yang beliau terapkan, yang Rasulullah terapkan adalah al-qiyam tastahiqun najah. Najah, Bu? Apa itu? Bahasa anak-anak muda zaman sekarang disebutnya winning value. Yaitu nilai, energi nilai yang dibangun oleh Rasulullah dalam membentuk peradaban yang mandiri. Yang pertama, Rasul menerapkan la ilaha illallah. Disamakan satu persepsi, semuanya hanya beribadah kepada Allah. Iya ayeuna abdi tapa damal Allah, la maujuda illallah, la ma'buda illallah. Itulah yang diterapkan pertama oleh Rasulullah, membentuk nilai yang diakui secara nasional, yang diakui oleh seluruh dunia hanya dengan satu kalimat, la ilaha illallah. Maka dalam seluruh program Rasulullah selalu dicantumkan di dalam hatinya ada kalimat thayyibah, ada kalimat tauhid. Supaya apa? Membatasi manusia untuk berbuat ingkar kepada Allah. Itu poin pertama. Jadi nilai energinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah, dan Nabi Muhammad mutlak adalah utusan Allah terakhir. Itu disebarkan di seluruh dunia. Maka Islam salah satu kelebihan anak kan kosibunya, ada seorang profesor dari Inggris datang ke Mekah Al-Mukarramah. Datang ke Mekah Al-Mukarramah. Didinya jutaan jamaah hadir mengelilingi Ka'bah. Orang berjalan, orang sedang tawaf, orang yang sedang duduk, orang yang sedang sholat ada di sana. Ditanya ke Imam Masjidil Haram, "Hai profesor, kira-kira menurut ente sabaraha waktu nu diperlukan bikin ngarapihkeun jalma 2 juta nu aya di Masjidil Haram eta?" Cek profesor matematika, mungkin ini memerlukan waktu 5 jam. Heula, itu datang ke Mekah itu bukan hanya orang Arab, ada orang Indonesia, ada orang Malaysia, ada orang Afrika, semuanya berbeda-beda bahasa. Bagaimana Anda cara merapihkan mereka? Oh, kalau gitu kita memerlukan waktu 1 hari 1 malam untuk merapihkan jamaah. Ditanya lagi, profesor, yang dari Indonesia itu bahasanya pun beda-beda. Ada Jawa, ada Sunda, ada Batak. Kalau itu mungkin saya memerlukan waktu 1 minggu untuk merapikan orang 2 juta. Tapi apa kata Imam Masjidil Haram? Lihatlah bagaimana Islam merapihkan jamaahnya, bagaimana Islam merapihkan umatnya. Cilengkeun nu koma asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Paling lila komat sabaraha menit, Bu? 1 menit. Dalam waktu 1 menit terdengar suara iqamah. Semua orang, 2 juta orang langsung rapih berbaris ke arah yang sama. Itulah nilai Islam. Hanya dengan 1 komando la ilaha illallah, semua berbaris ke arah yang sama, menyembah Allah yang sama, Allah Subhanahu. Maka dibangun dulu nilai-nilai yang akan dimunculkan di daerah kita, yaitu nilai religius, nilai agama, supaya orang sama persepsinya hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perlu dibentuk keyakinan, kepercayaan. Benten ibu ari yakin sareng percaya itu benten. Pami percaya jika contohnya ayah budak alif
umur 3 tahun 2 tahun ditimang kenujantan bapana di alung-alung kaluhur eta budak kali rata-rata seuri atau nangis? Seuri apa nangis bu? Tapi ayah nini ku akhirnya di alung-alung kaluhur kira-kira seuri apa seuri? Ngamuk mual. Nah hanya sih cobaan berhasil terpercaya sama paku pemajikan paku alung-alung kaluhur nanging gitu nya. Kira-kira ngambek atau ngambek atau seri? Makanya ditalapung aja. Tapi kenapa anak kecil usia 1 tahun 2 tahun di alung-alung seserian atau apa? Sebab hatinya percaya dan dicewak deui ku bapana. Betul. Ari ibu mah kunaon pangnambung, teu percaya ku salaki ditewak. Bener je. Di alungkeun teh jagung beh maot. Tarek kawin deui. Amin ya Allah ya Rabbal. Ulah ya dan aja hiji amalan di bulan Muharram. Iya aja kudu ngamal kembali ke dia nya. Jadi suatu hari Sayyid Abu Bakar datang ke rumah Rasulullah. Yang kebetulan Sayyid Abu Bakar itu adalah mertuanya Kanjeng Nabi. Laras Bu? Sumping ka bumi Kanjeng Nabi katingali Kanjeng Nabi nutut salih. Ngalahun istri nyatana Siti Aisyah. Sumpinglah Abu Bakar nyeseulan ka Siti Aisyah. Weh Siti Aisyah, anjeun teu kenging salib dina pangkuan Kanjeng Nabi karunya berateun bilih teu damang. Tapi apa jawab Kanjeng Nabi? Ya Abu Bakar, hei Abu Bakar, ulah bicara cicing ulah ngambek. Sebab apa? Sebab di mana-mana aya lalaki ngalahun pamajikanana kemudian diusap sirahna bari ngucapkeun sholawat, maka Allah bakal mengampuni dosa laki-laki tersebut seberat timbangan istrinya. Seberat timbangan, maka teorinya semakin gendut awewe semakin tereh kurangan dosa semakin benar. Ya cek. Jadi nu gendut ulah hariwang ece teh ku Allah dititah pikeun tereh kurangan dosa sakaligus jeung urangan nyawana. Balik ini dia esa lagi ke kontroversi bersalib ece salib di dia. Berat cek bapana, cek bapak amalkeun. Bapak ngalahun mama, bapak bakal dihampura dosa saburat timbangan mama. Maka semakin gendut mama, semakin cepat dihampura dosa bapak. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu gendut mah hariwang da jeung-jeung cenah sok tenah disebut gendut nya cenah. Laras je singkungan gendut teh ece tah eta hiji. Nu kadua ece ngan hampura nu gendut teh aya nama rada kirang laku. Lantas je nama laku kene anu langsing anu pegang sok tingali geura HP beki langsing beki TV beki ipis beki TV anu cembung nu rada buleut nuju mirah aya teh mung anu maha mah kulkas unggul jadi nu ipis mah mahal abdi pegang apa gendut pegang aku seksi gitu wajib pegang di saat di datang kado pegang ngan rata-rata paku di ambinan gendutnya tukang lotek asli pak di dia tuh gendut tukang lotek sorabi dasar boga sorabi aja di ambinan tukang lotek ternyata teorinya jelas tukang lotek masa kali ngaladangan teh direkat 5 kali lamun ayeuna aya 50 orang sapoe nu meuli sabaraha kali ngaletak aja gendut tak tukang lotek maka gendut teh teh tukang hidup lotek hidup gendut. Alhamdulillah Siti Aisyah itu timbangannya menurut hadis itu 54 kilo. Kumaha kacirina nuju digandong ke opatan biasa di 104. Siti Aisyah 54 eueuh anu 60 kilo ya bid'ah nya. 70 kilo rada bid'ah eta. Amin ya Allah ya Rabbal. Yang kedua yaitu al-mada tastahiqun najah. Naon cenah Bu? Al-mada tastahiqun najah yaitu winning concept. Ada konsep yang jelas untuk menjadi sebuah negara yang mandiri. Ada konsep yang jelas untuk menjadi negara yang mandiri.
ada konsep yang jelas untuk menjadi desa yang mandiri, yang mampu merubah kondisi desanya. Konsepnya di mana? Kepemimpinan. Alhamdulillah, lain uji 3 tahun jadi 3 periode jadi berarti keangkat. Ya, di abdi mah rata-rata 1 tahun geus di demo. Sebab duit BLT DP. Laras bo, cenah dipuncikan. Padahal di luhur nabe geus dipunci. Di abdi mah LQRT. Di dia Pak RT ya? Mana Pak RT? Mana Pak RT? Aku ieu nya RT. Asli RT teh pangsapena dimimiti presiden, pangsapena di bawah itu adalah sok euceuk nyieun KTP datang heula gawekeun ka saha? KRT. Nyieun acara kieu nu beneran panggung bawa jalan ku saha? Ku RT. Bahkan aya tetangga cekcok dibenerkeun ku saha heula? Memeka ajengan datang heula ka RT. Jadi nu pangheulana asup ka surga teh saha? RT. Hirup RT. Insyaallah. Pak Kiai pun dia para kiai nu pangheulana asup ka surga kapiheulaan ku saha? RT. Sabab sagala diserahkan ka aya dong balungin ku saha? Dulu itu. Eta aya randari nu direunahan ku saha? Puas. Bahkan kayak selain lancip leungit ku saha dieu? Jadi nu bangheulana asup kana neraka saha? Puas sakalian aku. Pak RT mana Pak RT? Itu boga masyarakat teh tak sabener nama kan. Di hari itu juga alis di tukang mah yang kena neraka cenah Pak RT. Naudzubillah ya. Nah kayaknya waktu pangsapena RT teh sabaraha jadi digajina bejana cenah hampir 3 juta ya RT. 3 juta sakur hirup. Insyaallah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Konsepnya ada, konsepnya jelas. Abdi kapungkur emut tuh. Pak Dede Sulaiman sumping ke abdi sumping ke dinas nuju ngali ka ibanagaranya. Dinyata. Cuma satu kata yang beliau sampaikan, mungkin Pak Dede matos Pak Sulaiman matos hilang. Abdi sumping ka dinya memakai baju koko kan. Ya, ek nyieun sakola judulan teh. Mama pakai baju kampret, pakai celana disendal. Tadi liuk dan kemudian disangka narek donasi lucu. Disangka narek minta bantuan. Kan ayah pada dia nyamper. Badan badai ada masalah. Sok liuk. Dekat itu kan ganti. Abdi mata kan itu wajahnya. Salik abdi saur anjeunna. Anjeun lamun rek nyieun sakola kudu siap, kudu daek, kudu jadi sakola mandiri saur anjeunna. Geus kan sakitu. Di hari tak pagi-pagi deui. Alhamdulillah. Tapi kalau beliau datang kembali ke ujung tiru ke Nurul-Huda, beliau akan meneteskan air mata. Dulu beliau hanya melihat 32 santri, sekarang sudah lebih dari 500 santri ada di pesantren. Dan saya sedang menjalankan konsep sekolah mandiri. Salah satunya pesan beliau penghayang dari Madana Bos. Alhamdulillah Pak, korima bos ribu Pak. Ribu kan. Dan can bisa. Tapi apa yang kita bangun? Ternyata jurus di Pungguru di Hidayatul Ulum di Ayu Pari, tapi kepungkur mondok sareng ajengan Suhendar sareng ajengan Sari. Ternyata istilah biologi Bapak aya rantai makanan, ekosistem. Jadi di pasantren mah talus melak talus-talusna di dahar santri cangkangna teh ulah ka mana dialungkeun ka balong memeh cangkangna daunna geus diheulakeun ka gurame guramena dialat di dahar ku santri deui wae ajenganna mah teu kabagean tapi eta geus di dahar ku santri teh modal aja sing fasaha modal ya modal santri aja apa modal apa podohannya di kemana gitu? Kalau blognya di dahar, jadi santri kan dahar gurame, kan dahar modal. Kan modal aja. Artinya apa? Tidak ada yang terbuang, semuanya bermanfaat di sana. Tidak ada rantai ekosistem yang terputus. Kabeh manfaat Tuhan. Maka di pesantren salah satunya saya terapkan santri tidak boleh jajan keluar.
Wayana tukang cilok mun hayang dagang di pasantren di jero we minggu unggul. Sisana biarkan santri dahar jajan di jero pasantren. Pasantren belanja memanfaatkan hasil yang dibuat oleh santri, laukna di santri beli ke pasantren ke pengurus dipakai dahar baru dah jadi duitnya muter dirinya, tinggal mencari investasi dari luar, investor dari luar, siapa yang bisa menambahkan keuangan lebih banyak di lembaga, maka bermanfaat luar biasa. Dan alhamdulillah 52 yatim sudah bisa kita biayai. Itu konsep mandiri yang saya terima dari guru saya, dari mentor saya. Apakah desa bisa seperti itu? Insya Allah Bapak lebih hebat. 3 tahun merancang konsep itu lebih hebat. Tapi konsep ada ini yang penting. Yang ketiga adalah al-jamaah tastahiqun najah. Najah Bu? Apa itu? The winning team. Ada tim yang kuat, tim yang kokoh. Dan syaratnya harus menyatukan hati tim, menyatukan hati masyarakat. Ini yang paling susah. Gambarannya seperti apa? Rasul itu punya tim 4 yang disebut khulafaur. 1 ada Sayyid Abu, dia orang paling bijaksana, benar bijaksana, leres. Yang kedua ada Umar bin Khattab, muwanina, dia para pemuda muda luar biasa. Pemuda siap di depan. Umar bin Khattab preman Quraisy, jadi sahabat Rasul. Yang ketiga siapa? Utsman bin, orang kaya, investor, pedagang, pembisnis, diraih oleh Kanjeng Nabi. Yang keempat, nah ini gudangnya ilmu, pimpinan para pemuda, ialah Sayyidina Ali karamallahu wajah. Jadi tim hebat yang mendampingi Rasulullah. Orang kalau ada masalah sosial, Abu Bakar yang menghadapi. Orang kalau ada masalah ekonomi, Utsman yang ke depan. Orang kalau ada masalah peperangan, Sayyidina Ali yang ke depan. Orang kalau ada yang macam-macam sama umat Islam, Umar bin Khattab yang berdiri paling depan. Tapi mereka disatukan hatinya oleh Rasulullah melalui la ilaha illallah. Kuat, tim yang kuat. Maka Pak Ustaz, ayat lucu Bu, ketika Rasul hijrah ke Madinah, kenapa yang menyambut itu orang Yahudi? Di sana ada orang Majusi, mereka ikut menyambut. Mereka apa maksudnya juga nanti? Umat Islam bagi sekaruhan pasti menyambut Kanjeng Nabi dari Mekah, mereka datang. Kemudian orang Nasrani ayat ininya milu menyambut Kanjeng Nabi. Tola'al badru alaina sarang min syariatil wajaba orang Islam, orang Nasrani, orang Yahudi, orang Majusi, semua yang ada di Madinah menyambut Rasulullah. Kok bisa? Ternyata sebelum hijrahnya Rasulullah ke Madinah, tim Rasulullah, jemaah umat Islam yang pada waktu itu masih sedikit, mereka masuk ke masyarakat menyampaikan pesan Islam dari hati ke hati. Lembang ke masyarakat, tim Paku menyampaikan program Paku dikuatkan, tapi dalam satu tujuan yang sama. Mereka tidak dulu diajak masuk untuk ke agama Islam, mungkin masih anti. Orang Yahudi dipaksa masuk Islam, bisa anti kene kalah jadi peperangan, tapi dideketan secara personal. Kutim oleh tim Rasulullah. Maka aneh ketika Rasulullah datang ke Madinah, yang menyambut bukan hanya umat Islam. Apa? Tim dakwah beliau sudah menyebar ke tiap pelosok Madinah. Mereka menyampaikan pesan Rasulullah, mereka menyampaikan pesan Islam, walaupun mereka belum mengajak kepada agama Islam. Setelah hatinya tahu Muhammad itu seperti apa, setelah hatinya yakin Islam itu agama seperti apa, bahkan setelah hatinya yakin Allah Maha Segalanya, mereka masuk Islam dengan sendirinya. Subhanallah. Ya. Apa kunci beliau mampu memaksimalkan tim dan jamaahnya? Dengan kuncinya menyamakan hatinya. Luar biasa. Ini yang dijalankan oleh Rasulullah, sehingga aneh, jauh-jauh dari Jazirah Arab Islam datang
ke Indonesia, Islam datang ke Jawa Barat, Islam datang ke Kabupaten Ciamis, bahkan Islam datang ke desa Sukamaju. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi sehebat apapun konsep pemimpin kita, kalau masyarakat tidak ikut membantu, mual jaga. Abdi kapungkur, bu, kerkuliah, hayang buka motor aja. Malum kerkuliah ke ada gaul, batur mana motor pada daya. Hari abdi mah naik angkot di Cileunyi ka UIN. Bebeja kamu bapak hayang motor jang kuliah, hayang bisa ngabonceng awewe geuningananya, ucanya bisa kasep pemojok nanti dicung-cungkeun geuninnya. Kasok itu sih neng. Kasok tara lalaki sekar itu ngahaja jok tukang teh dicung-cungkeun. Nanti ngaranna teh Sunyoto, susu nojos sombong. Direm ngahaja dicung-cungkeun. Ini ada aturan perda yang dikeluarkan Bapak Bupati, dilarang anak sekolah membawa kendaraan bermotor. Di abdi, naudzubillah kamari kajang tenang pupus siswa MTS 2an. Tujuannya anak motor, bahkan sebelumnya di payunan pesantren bisa eta jamaah awewe jeung lalaki jabat teu make kerudung dileleh bis geuninnya mau naik motor teh mah gengin saking aya kencelengan di dieu. Jika kenceleng kotak amal geuning dina ujungna teh. Zaman duit gitu. Seak hareupeun pesantren. Cedak nabrak pilar. Eta hulu awewe jeung lalakina papisah. Serius asli je. Apa pas ningali ya Allah papisah. Percaya aja. Berubah. Anak-anak neng tos angkot hidup kembali ekonomi pesantren, ekonomi masyarakat, ekonomi desa. Jadi ini aturan Bapak Bupati dilarang membawa kendaraan bermotor. Kasakola mata apa sebenarnya nu nitah ngalanggar aturan sekolah teh saha? Sekolah sebenarnya mah aja. Sekolah memperbolehkan membawa motor, cek Bupati. Ulah jadi nu ngadi di nitah ngalanggar aturan teh saha? Ulus ya. Kumaha? Nu ngadi di korupsi saha? Aya di pesantren dititah korupsi. Ini korupsi kotak amal sensitif nih, Cek. Arahnya. Ini artinya apa? Bahwa ternyata konsep-konsep Rasul yang diterapkan itu sudah sedemikian didesain sedemikian rupa oleh Allah melalui yang keempat adalah al-minhaj tastahiqun najah. Najah apa? Yaitu the winning system, manajemen yang kuat. Ini pun sudah dikonsep oleh Rasul. Bahkan jauh hari oleh Allah sudah disiapkan untuk umat Islam, yaitu Al-Qur'anul Karim. Sebuah konsep manajemen yang sempurna. Maka kami ningali perjalanan Rasulullah dari tengah gurun pasir jauh ke laut, tapi dalam Quran banyak menceritakan tentang laut. Kami ningali konsep Kanjeng Nabi dari sebuah daerah tandus sekarang menjadi negara yang sangat kaya. Itu karena Rasul selalu menempatkan manajemen sebuah peradaban melalui Al-Qur'anul Karim. Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa farquha fis samai. Apakah kau tidak pernah melihat bahwa bagaimana kami tunjukkan kepada kalian sebuah perumpamaan yang baik, kalimah thayyibah seperti pohon yang baik yang akarnya tertanam luas, tertanam kuat di dalam tanah dan rantingnya, daunnya menjulang tinggi ke atas. Itu konsep manajemen, akar yang kuat, ketauhidan yang kuat, fondasi daerah yang kuat, budaya yang kuat diterapkan sehingga menghasilkan buah, menghasilkan pohon yang tinggi yang mahal luar biasa. Kenapa di kita belum dilaksanakan? Sebab urang mah katipu keneh lagu bahuna. Sok beda ecenya. Iya aya lagu geus diamalkeun di zaman Walanda meureun nepi ka ayeuna. Cangkul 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 ya. Menanam jagung di kebun kita. Cik aing melak jagung kudu jero teh. Hanteungnya itu cukup di asing alungkeun tauran teh geus kacocokan. Ternyata dari lagu pun kita sudah salah memanai di pepatahan melak jagung kajero dicangkulna. Cangkul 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 ya.
Ai melak jagung mah kudu jero-jero teh geus mun tadi melak sampeul 7 meter merenya kan. Mata 50 kilo cenah tadi eta sampeul. Itu udah masuk rekor sampeul 50 kilo. Sek teh kumaha teh nya? Aya keneh Pak Apip. Bungkus atuh. Alhamdulillah. Nah, manajemen yang diterapkan oleh Rasul dimulai dari apa? Yang pertama dari ilmu Iqra. Ayat pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Setelah Iqra, setelah membaca menjadi ilmu, setelah ilmu menjadi irodah, barulah manajemen akan bisa dilaksanakan. Abi kuliah hayang motor. Bebeja kabun bapak teu dibere jauh. Ngan pernah ditawaran, dek hayang motor naon? Hayang motor Tiger Pak, saudara beli motor Tiger, awas lain back tuh je motor Tiger cekun bapak geus daripada Tiger mah teu meuli di warung 2000-an. Tama silet aja Tiger. 2 minggu ditelepon cekun bapak, dek 2 minggu deui balik bawa motor. Memeh motor datang helm geus meuli urang. Kaos tangan geus meuli naik angkot geus make helm aja. Geus rarasaeun we motor teh teh. Akhirna 2 minggu malaman Idul Adha balik ka imah. Balik ka ya umanya ka suka maju. Balik ka imah wing je. Datang ke rumah, bapak mana motor? Yeup ceun bapak milu jeung bapak. Dibawalah saya ka Leuweung, daerah Pangait. Asup ka Leuweung kehilah nah teh. Tirah aya bela di tengah Leuweung. Jualan motor tengah Leuweung kira bawa bapak ngunu tuyul di Leuweung. Dibawa ke Leuweung nancemkeun tongkat. Yeuh dek, motor duit jam motor ku bapak 15 juta tadi dipake meuli kebon 30 batang. Jeung kaina nah hate sakit. Geus bunga helm geus dibori era. Geus libur ka babaturan dan boga motor Tiger. Balik ka imah dibawa ka Leuweung. Nah, teh banyak aya di kampus kudu naik tangkal kai. Ka kai pake helm geuningan. Segan gelo we. Eta jeung bapak geus cenah dipake meuli tanah. Pundung teh saya geus langsung ambek-ambekan di imah. Geus aing mah Pak moal sakola deui poe Minggu mah. Ya udah libur. Urang teh indit deui ka Bandung. Beres 2013 beres kuliah, saya pulang ke rumah, Pak, saya rek nyieun sakola. Ku bapak dibawa deui ka kebon. Wah, ieu mah rada-rada aya nah hate teh yeuh. Jigana ya Tiger di motor ieu, di Leuweung ieu. Datang ka Leuweung cekeun bapak, jik tuaran kai KB tanah habis dijual karep jik pake modal nyieun sakola. Luar biasa ngajual kai di eta kebon menang 38 juta. Harga kebona sabaraha? 15. Lamun dipake meuli motor 15 juta, 5 tahun kemudian paling sabaraha? 2 juta. Can tabrakan teh tadi dulu apa bisa. Namun bilahnya artinya apa? Ternyata sesepuh orang tua kita, kepala desa kita sudah mempersiapkan konsep bagi kita. Jadi ada kalanya beliau menyampaikan pahit ke masyarakat, tapi lihatlah di akhir akan jadi apa desa kita. Jadi desa digital, di gor ieu disiapkeun wifi. Ucu-ucu teh hariwang aya wifi di desa-desa beneran. Kupaku disadiakeun wifi di dieu, yakin masyarakat mulai berjamaah. TikTok kawe terus di balai desa. Pargoynya itu susah mulai bohong. Nang saeng nang dinangkong. Apal tuh? Minang nong mana minang nong. Kita lagu spesial buat kisah-kisah di dieu nya. Nah, jangan ngapalkeun. Bapak-bapak mah hantam dina TikTok. Joget goyang tuan bujurnya cenah. Ya Kang, Kang masuk teh kana TikTok. Ye, aya mah hayang menguasai dunia, kuasai teknologi. Hayang menjadi desa hebat, kuasai teknologi. Power luar. Abi mah matak nyandak tim multimedia ka dieu teh. Ieu teh santri jurusan SMK multimedia. Kan HP-na masih kena tutup. Ya. Jadi abdi di dieu ditinggali ku jamaah 100-200 orang, tapi di media sosial yang melihat ribuan orang, puluhan ribu orang. Alhamdulillah. Inilah teknologi yang harus kita raih juga. Yang terakhir, kunci dari semuanya adalah al-ghayah tastahiqun najah. Nah, Bu?
winning goal, tujuan yang jelas. Tujuannya apa? Liridho illahi ta'ala, mendapatkan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Apapun programnya, tujuannya jelas. Kami Desa Sukamaju ingin mendapatkan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Dimulai katingali masyarakat itu lamun masjid geus penuh, berarti hatinya sudah tertaut bersama. Jadi masjid sok pareno kan? Penuh kenalan dia dari sajadah hukum. Mending berjamaah maghrib, mending nonton Persib. Sarwa aja. Eja mending berjamaah subuh, mending ngegepan salaki. Cager Pak Guru, kini pakai headset program itu Pak Guru. Ningali masyarakat aredan dia. Alhamdulillah. Ada sekolah di Sukamaju. Ini luar biasa. Di ujung tiulah di ujung tiulah mah SMP aya, SMK aya, SMA aya, MTS aya, SD, PAUD, TK, nu hiji eueuh, can aya bukan dijieun ku saya pada dia ayeuna kampus universitas atau sekolah tinggi di ujung tiulah sadesa kabeh sakola aya di ditu. Jadi ya Sukamaju mudah-mudahan maju jadi sakola gitu. Kan bisi samemeh aya SMA tunda heula di Nurul Huda ke diantirkeun ka dieu insyaallah barisan ngan sakola. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi tadi abdi ningali Pak Eman ditantang ku Pak Guru cenah. Kade kudu aya sakola di dieu tah. Bapak kumaha aja Pak? Lah? Teu acan aya tanahna tah kitu. Jadi bagian saha meuli tanah? Bagian saha katari sok mosieun mah. Bagian saha? Ih, itu masuk karun hawa. Terus pada Pak RT, pada Pak U. Katari. Kapan abeh jadi gitu. Bagian saha? Bagian saha Bapak? Paku? Punya. Abdi mau dicarikan dia Bu Pak U udah mesti dege balik mah. Eueuh mau dicarikan. Insya Allah patungan di Desa Tengger ada yang disebut dengan tabarat, tabungan akhirat. Tabungan setiap hari masyarakat di Penta disuruh berinfak. Pertama dipaksa yaitu senilai Rp1.000. Rp1.000 di Tengger Harja Bapak. Sampai sekarang abdi pengawasan sasihan didinya diundang ningali dugi kakos tiasa dasar mobil ambulans sareng ngabangun rumah kangge anu tos bade runtuh. Di mana Kang artosna? Tina tabaran. Siapa yang mengelola MUI? Kenapa diserahkan ke MUI? Biar masyarakat tidak terasa terpaksa, bahasanya dikemas melalui tabungan akhirat sistem infak. Ayeuna di taros gente tos dugi omsetna kasna itu sudah di atas 60 juta. Kami harga tanah di dia 1 juta sabata lumayan sebenarnya dengan huruf bata jadi sekolah taiso. Namun sebelum itu semua kita senantiasa menggunakan senjata kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, mudah-mudahan seluruh program Desa Sukamaju ini terlaksana. Amin. Mudah-mudahan menjadi desa yang mandiri dengan konsep yang sudah diajarkan oleh Rasul. Amin. Insya Allah. Karena bukti nyata Rasul di Mekah datang ke Madinah menjalankan 4 konsep yang tadi: winning system, winning konsep, winning management atau winning konsep, kemudian winning value, nilai, dan winning goal adalah mendapat ridho Allah. Insya Allah sudah terbukti secara fakta Islam menjadi salah satu agama paling luar biasa di dunia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ekonomi kreatif desa mulai muncul tadi, ayat Sorabi, ayat Cilo, ayat Seblaknya aja. Jadi seblaknya seblak naon aja. Yang lima seblak cinta ngerana dia. Jadi seblak randa. Kan kade aja lamun rek saleh jeung pamajikan mah pengwakang adalah hal seblak. Ketika pas dicium teh bau cikur. Paham. Sing pantes rek sareng mah ulang ada seblak Cilo, panas bujur. Ari rek sareng mah kamar teh dibersihan, disesengitan, karpet diganti minimal eterna mailot nya aja nya digentos saperena teh nya. Osok aja tara osok. Osok tara ieu bedanya dia keur usum seblak ek sareng adalah hal seblak pas digeukepan ku salakina bau cikur, bau cengeng geura aja. Ganti saperena disengitan.
ganti ku my love eterna insya bisi teu aya seueur sepanduk pila Agustusan tak pake sprayer di dinya jadi tegaduh banyak. Alhamdulillah, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf tuh kabebentahan Bapak insyaallah doakeun sadayana abdi oge sami dibimbing hatur nuhun ku orang Sukamaju kangge sekolah di Ujung Tiwu. Mudah-mudahan di dieu oge biasa berdiri sekolah sesuai dengan target Bapakku kita di periode ketiganya mencanangkan sebuah program yang sangat bagus, program jangka panjang, yaitu masalah pendidikan. Pak Kuwu tidak memprogramkan ayeuna kudu aya perusahaan pabrik di Sukamaju, tapi yang beliau programkan adalah pendidikan. Kenapa? Kalau pendidikannya bagus, insya Allah desa akan semakin maju. Amin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangannya. Silakan bagi yang mau ikut mondok di Nurul Huda tabungan ngieun aku padede ti dieu ti Sukamaju ngan can dikirim deui muridna ka ditu Bapak ti dieu. Tah, alhamdulillah. Abdi katua alumni di dieu genepan Mang Rahman Hakim ternyata cenah alumna Pak Kuwu. Mang Yana ayeuna nu sok kana baso. Mang Yana teh kata alumni kuring ce. Kamari leuwih di Sumedang sia eta. Kapangi-kapangi di Sukamaju cenah kan. Ini bingung ya tadi namanya dia siapa leungit nya gitu ada kasih leungit deui itu nitip hiji tah eta teh ketua koordinator alumni abdi kamari sumbing alhamdulillah bicarekan ku apa sia tong sok kabogoh ka pamajikan make leungit dina WA ternyata alhamdulillah kapanggih di mana Sukamaju ternyata gitu. Jadi kade Bapak Ibu maka tiasa menghubungi Mang Yana kepada Dede insyaallah diaturanan silaturahmi kaditu terus berjalan SMPIT Nurul Huda SMK na terus 2 aya SMK jurusan multimedia karena broadcasting desain grafis sareng SMK asisten keperawatan. Jadi Pak Ketua Hamidah 3 ini sebagai laporan oge bahwa abdi di wilayah Pak Ketua di dia Pak Wakil Sekum ini komandan tertinggi di Hamidah ini bahwa hiji-hijina pesantren di Ciamis ngebogaeun jurusan keperawatan baru di Nurul Huda. Amin ya Allah ya Rabbal. Tepuk tangan aku jeuh ayeuna pisan. Tepeureun sorabi eueuh atuh tepuk tangan jeuhnya. Alhamdulillah. Insyaallah nitip ka sadayana hapunten anu kasuhun. Wallahu yahdi ila sabilil haq wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.